Halo semua, yuk menggambar dan mewarnai bersama Vanessa. Hari ini kita akan mewarnai burung merak. Hijau, green. Hijau, green. Hijau, green. Kuning, yellow. Oranye, orange. Merah, red. Merah muda, pink. Biru, blue.
Biru, blue. Ungu, purple. Oranye, orange. Hitam, black. Hitam, black. Biru, blue. Hijau, green. Hijau, green. Hijau, green. Kuning, yellow. Biru, blue. Biru, blue. Putih, white. Ungu, purple. Merah muda, pink. Merah muda, pink.
Merah, red. Oranye, orange. Kuning, yellow. Hitam, black. Hitam, black. Ungu, purple. Merah muda, pink. Merah muda, pink. Hijau, green. Hijau, green. Selesai. Buat yang belum subscribe channel ini, klik tombol subscribe sekarang ya, agar selalu update video dari Vanessa Daycare. Terima kasih.